Bon, obviamente nos tin loke nos yama nos division DCM meeting, ta caminda tur club di Kiwanis den division 26 di Kiwanis, cu ta Trade Winds, cu ta club na Aruba, club na Corsou, Bonaire, Trinidad, Suriname, Trinidad y Tobago, Suriname, tin un dia pa kwartaal tin un meeting caminda nos tur tambe hunto pa dicidi decision di Kiwanis. Manera bo sa, nos como Kiwanis, na Aruba so nos tin tres club. Nos tur ta cay di un division 26, cu ta e division cu mi a caba di menciona. Anto, tur presidente nan e delegado nan di e club nan cu ta bin hunto cada tanto tempo pa por discuti decision di Kiwanis. Y obviamente nos tin no solamente e delegado nan, pero nos tin tambe nos muchanan, loke nos yama nos Service Leadership Programs di diferente scol na Aruba. Cada un di club nan aki di scol nan ta worden gesponsord door di un Kiwanis Club na Aruba. Dus awe nos a invita nan pa nan por ta presente y wak kico nos como adulto ta hasi den Kiwanis, pa asina inspira nan y haya tambe di nan inspiracion, manera nos haya nos objects nan, pero tambe un bunita evocation di nos K-Kids members nan, cu e club di mas di mucho mas chikito den Kiwanis. Dus nos tin un dia special pa nos como miembro di Kiwanis, pero super special pa mira atras di mi aki nan, hunto cu mi aki nan, muchanan cu eigenlijk tambe bira futuro lider nan, y ya caba nan ta leaders nan, pero tambe bira futuro lider nan ora nos papia di na next step.